3:30 ndiũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũmbunge wa Mbooni Erastus Kĩvasũ kwenda silikalĩ yongeleele ilovia sya athũkũmi ethĩwa nĩ kwongeleela koti. Mũmbunge wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi Mũtuse kũtetea Finance Bill aiweta kana nĩkũtetheesya kũmanthĩa amũika mawĩa. Ũmbano kũũngama kũya kauntinĩ ya Mombasa ĩtina wa aatĩĩi ma mũyũmbe wa Nyali Mohamed Ali na ala ma mũyũmbe wa Iyala Hassan Omar kũvithũkĩanĩa. Na ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi ma silikalĩ sya kaunti kwenda amemba onthe ma ngwatanĩo ĩĩ maiketĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ maovisa amwe silikalĩnĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩna ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twambĩĩe maũvoo maitũ na maũvoo makonetye mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Mbooni Erastus Kĩvasũ nĩwaumie ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ yongelele mĩsaala ya athũkũmi nĩkwĩthĩwa nĩmanavĩtũkĩthisye mũtalatala wa Finance Bill. Kĩvasũ aineena nĩwendekethya ĩngĩ kana nĩwavikĩa kwĩthĩwa aielesya kana ethĩwa mbilu ĩĩ nĩnavĩtũkie nĩwaĩlu silikalĩ ĩkongela mũsaala kenda athũkũmi matonye kwĩthĩwa matonya kũĩva koti. Aneenea ũũ ngalĩkonĩ sya Mbooni kyathĩnĩ kya Harambee sukulunĩ wa imwana wa Kitondo Boys, na ĩndĩ twelew'e mbeange nĩwe mũandĩki wa maũvoo Caleb Kyalo. Mũyũmbe wa Mbooni Erastus Kĩvasũ akĩthoka kyathĩnĩ kya Harambee kya kwaka mwako wa ilasi sukulunĩ wa imwana wa Kitondo. Kufanya kazi rudini kama nyoka mosi pa. Nĩ kyathĩ kĩla kyaete ndongoi kauta vamwe na anene ma kĩsomo kuma kaunti ya Makueni. We have been the best school in the AIC sponsored schools in Machakos area, and we have won that trophy. Mũseũvya wa mĩao kwa wasya wa wĩto nĩwenda Mũsumbĩ Ruto kũmantha ũndũ vatonyeka kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle kwa Kenya. Tumepitisha finance bill, na ikiwa imepita, by 1st of July, we start implementing it. That's very good. Kwanza, maisha ya gharama iko juu sana. Iko juu sana. Na naomba kitu moja. As we implement that finance bill, and I'm calling upon to the president, can we have maisha ya gharama iteremushwe? Let us have some policies. Tuteremushe hiyo maisha, ndio hao watu wawe na wakati wa kuweza kutoa ushuru. Nĩ kavindanĩ kau na vala Kĩvasũ waumya wendekethyo wa athũkũmi ma silikalĩ kwongela mũsaala, na ũngĩ matonyetha maĩvĩa koti mwingĩ ũla wĩ nthĩnĩ wa mũswada wa Finance Bill. Hiyo ushuru tutalipa, pia tumepangia, imefika mahali hata wengine wanapata negative, wale wanafanya kazi. Sababu hiyo ushuru lazima tulipe. Naomba serikali kutoka mwezi wa 7 ndio tulipe mzuri, hao wanaofanya kazi mishahara iongezwe, ndio tulipe bila shida. Ũneeni wa Kĩvasũ ũmũnthĩ ũũ wonekana ũkĩkwata mbau silikalĩ, kũu akĩweta kana nĩ ũseo kũthũkũmana na silikalĩ. Katĩ wa ndongoi ingĩ ila syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ na kĩla kyasangwa mbee wa milioni 35 nĩ mũyũmbe wa Kitui Mwandu Rachel Kaki. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Mbooni, kaunti ya Makueni. Rudini kama nyoka mosi pa siku we. Twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni nĩ kana nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi Mũtuse nĩwatetee ĩtambya yoo ya kũvĩtũkĩthya Finance Bill. Easya kana nũkũnengane mawĩa, kana nĩkũnengane mawĩa kwa imanyĩsyo sya kĩũvundi na nĩsyaĩlĩte kwĩthĩwa sithangaaw'a kũnyama, kana nĩ kana kũmanyĩsya ala makathũkũmaa mawĩa ma kĩũvundi. Eneenea kyathĩnĩ kya Prize Giving sukulunĩ wa Kĩsingo ũla wĩ Makĩndũ, Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua. Tũkwatĩanĩe nake Kennedy Mũlinge. Aivika kyathĩnĩ kĩĩ kya kũmatuva amanyĩw'a sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kĩsingo, ũla wĩ kĩsionĩ kya Makĩndũ, nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, Mũtuse kya mbee nĩwavyaĩe ĩthekonĩ nĩwatetie ala meũweta mũtalatala wa mbesa kana Finance Bill ya mwaka wa 2023, ĩla ĩnavĩtũkĩthisye mbungenĩ wa katatũ wa kyumwa kĩĩ ta ĩkwambĩĩsya kwambatya ngalama ya mĩkalĩle vaa nthĩ ya Kenya. Vaiweta wendekethyo wa kũtala kĩlungu kya 1.5 ĩũlũ wa yĩana kya mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ kũthĩnĩkĩa waki wa nyũmba 250,000 kĩla mwaka, ta kũtetheesya kũete mawĩa kwa Akenya, ũvathũkany'o na ũndũ ateti amwe maendee kũweta. Nyumba, ukijenga nyumba moja, unatumia simiti. Unatumia simiti au hutumii simiti? Hiyo simiti kuna kampuni ambayo inaunda simiti. So wakati tunajenga nyumba 200,000 katika Kenya, demand ya simiti itaenda juu. Hiyo ni kumaanisha kama demand ya simiti iko juu, ile kampuni ambayo inaunda simiti itaandika watu two times. Sijui kama tuko pamoja. Aya, ukijenga nyumba pia unatumia chuma. Kama unatumia chuma, tunajenga 200,000 houses kila mwaka. Inamaanisha zile kampuni zinaunda chuma zitatengeneza chuma mara mbili. Kumana na kĩĩ, Mutuse mendaa asyai kũeka kũũya na kũkwatwa nĩ kĩmako kĩla ĩvinda amanyĩw'a moo maema ũkwata marks ma kũmatwaa imanyĩsyonĩ nene sya vaa nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ vandũ vake mose ĩvuso kũtwaa amanyĩw'a moo imanyĩsyonĩ sya kĩvundi kũkwata ũtũĩka wa mawĩa ma moko ala matonya kũmokĩlĩlya ũkwati. Imanyĩsyo sya kĩvundi nasyo iendeka kũvingũa mũomo kũkumbatĩlya ũtalo mũnene wa amanyĩw'a aa. Na kwenda university ndiyo is our preferred route. Lakini kuna wengi ambao hawaendi chuo kikuu. Na dunia tumeangalia tukaona, hawa watu wenye tumeenda university mara nyingi ni sisi watu wa kutafuta kazi. Sijui kama mnanielewa. Wale ambao wamesoma ufundi, mtu anaelewa some technical skill. Huyu ni plumber, huyu ni electrician, huyo ni mtu mwenye anaweza kujiandika. So I want to encourage nyinyi nyote, hakuna mtu ambaye hawezi kuwa admitted in a TVET training college. Ndeto ii ikwatwa mbau nĩ mũsomi na mũtaalamu wa maũndũ ma ũkwati, Doctor Maurice Wambua, vaa enda asyai kũnenga amanyĩw'a moo mwolooto ũla waĩlĩte wa kĩsomo. Syana ii sitũ woona syaema ũsoma, mathĩna ala tũkaa ũthĩna maingĩ mũno mekũũya mĩsyĩ. Na kwoou kavaa tũkekĩa bidii kĩla kana wĩke, ka make sure nĩkasoma, nĩ kana kana kuku baadaye keũka katũtethye. Nyie nasomie economics, na vaingwa economics yasya ve mũndũ mũtũndũ ũinvestia kĩndũ atakakwata. Ĩla waata kĩtheka kyaku, kana ng'ombe, kana mbũi, kana kyaũ, watwaa kana sukulu, nũkũ expect kana kuku, ona ethĩwa yu nĩndisũanĩte mũndũ wa economics, kesa kathi vandũ keseũka, kesa ũtw'ĩka ata? Koke kena value, koko either ka replace itheka isu, koke katũe vau, koke kaũe itheka ingĩ sya atũi, kakũ enlarge. Doctor Wambua, ũla wanengana sanitary pads kwa amanyĩw'a ma eĩtu sya tamu mũima na kũĩvĩa fees amanyĩw'a 12 ala maneekĩte nesa mĩtianinĩ kĩvathũkany'o sukulunĩ ũũ wa Kĩsingo. Ũngĩ aiweta kĩsomo takyo kĩkokelya ĩlembeta ya Ũkambanĩ. Watoto wanataka wamalize form 4, wakimaliza form 4, tusaidiane kwa juhudi yoyote. Kila mtu aweke a deliberate effort ya kwamba ku make sure huyo mtoto ameenda the next stage. Kama umepata C, there is space for a C in this country. Kama umepata D, there is a space for a D in this country. Ndio tukuje tuangalie kama hiyo performance ina improve. Nĩmanenga one term supply ya sanitary towels, na ala angĩ onthe kuma form 1 nginya form 4, syana sya eĩtu, nasyo ndimatia na masupplier na one term supply. Wĩthĩe tũla discriminate. Ndĩlivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, nĩ kana naw'o ũmbano wĩtwaiwe kauntinĩ ya Mombasa nĩũũngamie ĩtina wa aatĩĩi ma mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali na ala ma mũyumbe wa Yala Hassan Omar kũvithũkĩanĩa. Wĩ ũmbano wa kwambĩĩa kũandĩkĩthya ene nthĩ ala mekwenda kũlika kyamanĩ kya UDA kũya kauntinĩ ya Mombasa, kaũ ũkũsĩĩwe ĩtina wa Hassan Omar kũsiĩĩwa nĩ aatĩĩi make Mohamed Ali, vala maovisaa ma volisi malasimĩkie kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kwa ikundi ii syĩ ilĩ. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, Angelina Musee, etũelesya mbeange. Nĩ ũndũ maũndũ me ilye masaanĩ ma mũthenya ĩtina wa aatĩĩi ma mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali na mũyumbe wa Yala Hassan Omar kwambĩĩsya nduuthĩ. O na wĩ o vo, ĩtina wa Hassan Omar kũvika ĩkomanonĩ yĩĩ na kwambĩĩsya kũutũvĩa aatĩĩi make, nĩyo mũyumbe wa Nyali ũvikie na kũsiĩĩwa kũlika nthĩnĩ, ũndũ ũla wothothee vanene nduuthĩ ii na kũtuma maovisaa ma volisi kwĩkya tear gas na kũvalany'a ĩkomano yĩĩ. O na wĩ o vo, nduuthĩ ii nĩsyatuma ĩkomano yĩĩ na yĩla yĩĩ ya kũkomana na amemba ma kyama kĩĩ kya UDA ĩtaendeea ũndũ yĩvangĩtwe. Nataka kuhakikishia wana UDA, certificate ya UDA haitoki kwa Hassan Sarai. Certificate ya UDA inatoka kwa wananchi wa Jamhuri ya Kenya na hawa wananchi wa Mombasa. Kwa hivyo kama ana hila, maana anashindana, sijui anashindana nani, kama ana hila ya kutibua mikutano kwa sababu hana ajenda, hana lolote, mimi namwambia wewe, focus na Arusha. Tulikupeleka huko kwa msitu, utulie huko, uangalie mambo ya East Africa. But if you want to come back here, kwa sababu ya kuharibu chama, hiyo hatutakubali. Leo mkutano, mimi kwangu, it was a very successful one. Tumejua ni nani ndio mbaya, tumejua ni nani hataki chama, na tumemjua Sarai kutoka zamani. Mimi nataka kusema na kuomba Malala, tumekuwa na changamoto zaidi. Mmoja wa wabunge hapa anataka sana mtu fulani afanywe mwenyekiti bila ya election. Sisi twasema kutakuwa na election na kila mtu ako na hiari na uhuru wa kusimamia election, awe ametoka pembe yoyote ya Kenya, anaitwa jina lolote, awe ni kabila yoyote, awe ni rangi yoyote, tutajenga Mombasa ya watu wote. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia kwamba hakutakuwa na mapendeleo na watu wote washikamane kwa pamoja ili tuhakikishe tumejenga chama cha UDA. Aineena na aandĩki ma maũvoo ĩtina wa nduuthĩ ii, mũandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA Cleophas Malala nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kwĩka ũkunĩkĩli nĩ kana kũmanya kĩtumi kya kũlea kwĩw'ana kwa ndongoi ii syĩ ilĩ. Aweta kana maivikĩĩa kũeka ngusanĩsyo sya ndongoi ii ivikĩĩe kũvalany'a kyama kya UDA. Na tumesema kwamba tunaenda kuchukulia hatua wale watu ambao wanajaribu kuleta fujo katika chama, kwa sababu chama chetu cha UDA ni chama cha amani, ni chama cha demokrasia. So tunaenda kuhakikisha kwamba tunachunguza mambo haya, na vile vile pia tunaenda kuchunguza ni nani yule alibeba tear gas akarusha ndani ya hall ambayo ilikuwa na amani. So tunasema tunataka wanachama ambao wanafuata maadili ya chama. Hatutakuwa tukientertain watu ambao wanaleta fujo katika chama. Chama chetu ni chama cha amani na hatutaleta fujo tena kwa chama cha UDA tena. Malala ĩngĩ nĩwaumbũla kana nĩmenenganĩte kadi kũla kwĩ amemba ma kyama kĩĩ nĩ kana kwĩtũmĩa kũlika ĩkomanonĩ yĩĩ. Aiweta kana nĩmamaka kwona ene nthĩ amwe mailika na kadi chati. Tulikuwa tumeprint delegates cards ambazo zilikuwa serialized, na tukasema kwamba kila delegate alete watu wake. Tulikuwa na delegate 800 ambao 300 walipewa faction ya Mheshimiwa Sarai na 300 wakapewa kwa faction ya Mheshimiwa Ali na 200 wakawa wale officials wa chama na wale coordinators wetu. Lakini tumekuja leo asubuhi, tumepata kwamba tuko na watu ambao waliprint fake cards. Ukiangalia hii kadi ni fake. Hii sio kadi ile ambayo tulikuwa tumeprint. O na wĩ o vo, Mohamed Ali na Hassan Omar menengetwe kĩla ũmwe kadi 300, na atongoi angĩ ma kyama kĩĩ kya UDA vaa kauntinĩ ya Mombasa kadi 200. Tunaenda kusummon hao watu wote watuelezee ni nani huyo alileta fujo. Na tunasema hapa Mombasa tutarudi tena. Na tutapanga, tunataka turudi tena. Hatuwezi kutoroka hapa Mombasa, hata kuwe na joto kiasi gani. Hapa ni mji wa joto, na hii ni hali ya kawaida, na ni lazima tutakaa hapa Mombasa mpaka tutatue masuala ya UDA ndio tutoke hapa. Ĩngĩ nũkũweta kana nĩmanakomanĩte kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo na kwĩtĩkĩlana kana ĩkomano yĩĩ ya ũmũnthĩ ĩkatwaiwe kwa mũuo, ũndũ ũla ũtanesa kwĩanĩĩa. Yeye anatumia chama, nguvu ya chama, he is an interim vice chair. By mwezi wa 8 kutakuwa na uchaguzi, tutakuwa na viongozi walio na dira. Sarai tulimleta hapa, alisaidiwa na Mohamed Ali. Mimi ndio nilimpeleka kwa rais, tukamleta hapa, nikamsaidia, akasaidiwa na Sonko, akasaidiwa na Ali Mbogo, akasaidiwa na wabunge 56, akapewa zaidi ya milioni 186. Alikula pesa zote, leo anarudi tena kutuambia chama ni yake. Tutamwonyesha hii chama ni ya nani, na UDA tutatoka asilimia 44 tufike mpaka asilimia 100, liwalo na liwe. Ndongoi ila ingĩ kyamanĩ kya UDA ivikĩte ũmbanonĩ ũũ nĩ vamwe na Seneta Mworete Miraj Abdullahi, Karisa Nzayo vamwe na ndongoi sya isionĩ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ maũvoo angĩ nĩ kuma kauntinĩ ya Masakũ, vala ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi ma silikalĩ sya kaunti kana County Government Workers Union nĩyendaa amemba onthe ma ngwatanĩo ĩĩ maiketĩkĩle kũtũmĩwa naĩ nĩ maovisa amwe ma silikalĩ ya kaunti kũete waanĩko na kũtũla mĩao ya ngwatanĩo ya athũkũmi na ĩtina kwananga ũthũkũmi woo. Ũu wĩũka ĩtina wa amwe ma amemba ma ngwatanĩo ĩĩ ya ũthũkũmi kwĩyumĩlya na kũneena na andĩki ma maũvoo maitũla mũtĩ ũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ ya kũtetea mavata ma athũkũmi kauntinĩ ya Masakũ, o tondũ Daniel Mwongela ũkũtũelesya. Kwĩsĩla kwĩ komitii ĩla yĩũngamĩe ngwatanĩo ĩno ya athũkũmi ma kaũnti ũvonge wa Masakũ, nĩmakũlya amemba onthe maiketĩkĩle kũtũmĩwa nĩ maovisa amwe kũwĩawa nĩ kona kwananga maũndũ ma ũthũkũmi, maumbũla kana kwĩ kũu nĩ kũtũla mĩao. Ĩngĩ mayumbũla kana kwĩanana na mĩao ya County Government Workers Union, nĩmo manengetwe ũkũmũ wa kũtetea athũkũmi, na komitii ĩno nĩyaĩlĩte ĩtha ndĩnewa ndaĩa. Yu asu meũneena mbee maĩle ĩtha mayĩete allegations kũla tĩ mai mandaitĩtwe katiba kũneenea athũkũmi. Nithyĩ mũtwene vaa athũkũmi enzetu na members tũmũnengete ndaĩa mũtũsakũaa, nithyĩ tũnengetwe nĩ mwĩao na kũneenea issues sya athũkũmi. Kwoou tũima blame nũndũ ĩ members, lakini mawĩa ti maany'e, maimanya wĩa wa member na wa union official nĩ kyaũ. Na ĩtwamakũlya kwa ndaĩa tondũ measya nĩ union officials, no maete cheti. Nĩvo ngwasya athũkũmi, ĩthai mwĩsĩ mĩao kana katiba ka union officials kethaa kailye ata, na mũithi mweteele mũrejestiwe na mũyeka ũtũmĩwa naĩ na anene amwe me na interest syoo nĩ kana mavalũkye union, ĩndĩ tũthũkũmĩte kĩũmwe ti andũ ma union. Ũu wĩũka ĩtina wa amwe ma amemba kwĩyumĩlya mũthenyanĩ wa ĩyoo na kũlalamĩkĩa ĩũlũ wa ũtongoi wa ngwatanĩo ĩno ya athũkũmi. Nĩtwe ithyĩ ta atongoi ma athũkũmi ma Masakũ, tũyenda mũno kwĩtha nĩtũthũkũmaa na nzĩa nzeo na silikalĩ ĩla yĩvo ya Ngavana Wavinya. Ĩndĩ nĩtwĩthĩtwe nĩ Madam Treasurer, nĩ Madam Chair Ruth, ũkethĩa ndeenda kũnengana mwanya wa officials ala angĩ twĩkala tũkomane. Ithyĩ nĩtwĩthĩĩtwe tũyenda tũyĩatĩĩa mũno na tũkethĩa o na kwĩ na syĩndũ mbingĩ ila ngavana wĩthĩte ayĩka nzeo na tũ support. Tũũkũlya, tĩkomanĩte committee, tĩ discuss issues isu, nĩ kenda tũ sort issue ya union. Tĩna thĩna na union, na tĩna thĩna na members. Members nĩmethĩĩtwe maitũkũlya andũ ala tĩna recruitie kĩla kĩendee nĩ kyaũ, nũndũ tĩsaa ona syĩndũ medianĩ sitangasĩtwe na andũ elĩ, of which kĩu tikyo kyaĩlĩte ĩnjwa kĩilyũ. Kwoou tĩũkũlya Madam Ruth kwa ndaĩa ĩla yaĩlĩte, ethwa nĩvatonyekana ete committee ĩla yasakũiwe mwei wa katano last year tĩkale nthĩ. Ũndũ wĩ vo, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno, Ruth John, nĩwaumbũla kana nĩmekũendeea na ũkwatanĩa na ũvonge wa ũtongoi vaa kauntinĩ ya Masakũ na kũlũnga maũndũ ma ũthũkũmi, na kũlya athũkũmi onthe na amemba ma ngwatanĩo ĩno kũendeea na kũatĩĩa mawalany'o ala mekĩtwe nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũthũkũmi kauntinĩ ĩno nĩmaĩla. Tĩyĩũtavya members sitũ tũ focus, twĩkĩe eyes on the ball. No ngusanĩsyo syũkĩte kana wĩsethĩa ta tĩ union meete divide and rule. Na nĩ twĩ vata na gavana witũ mũno, nũndũ mĩomo ya ovisi nĩyĩthaa yĩ mbingũe, na tũyĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ ũkwĩvithany'a na gavana. Evithe vu nthĩnĩ wĩsethĩa easya aĩ nũndũ tĩvũa gavana, twakũlya syĩndũ ila ũkwĩka itaĩle. Anene maitũ mĩomo yoo, nĩngũtũngĩa anene maitũ na management yitũ mũvea, nũndũ mĩomo yoo maitũvingĩaa. Yo kĩndũ kyu ketha athũkũmi ũkamathĩnasya, tũyĩsa kwĩtĩkĩla gavana andũ mevithany'e naku mathulumu athũkũmi. Twĩkũvetangĩa kĩko kyonthe na tũthũkũme naku nesa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Twelekele kauntinĩ ya Kitui, vala amwe ma atongoi ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui vamwe na ala ma silikalĩ nene kauntinĩ ya Kitui nĩmo matongoetye kwa kũtwaĩĩsya syĩko sya ũlũsani wa ũtavi wa kĩthangathĩ kauntinĩ ĩsu. Ũu waumbũlwa nĩ mũnene wa nzama, kana nĩ mũneeni wa nzama ya kũkitana na ũlũsani, EACC, Eric Ngũmbĩ, kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe wodinĩ ya Kauĩ, Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala waweta kana livoti ĩla ĩ mesanĩ kwoo yonany'a ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ũilikĩlĩĩla na kũkwata kwonzya matambya ala mekĩĩtwe ma kũĩkĩĩthya kana matambya ala maĩkĩĩthĩtye kũkitana na ũtavi wa kĩthangathĩ. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo, nũvikĩe kyathĩnĩ kĩu. Mũneeni wa nzama ya kũkitana na ũlũsani wa Kenya, EACC, Eric Ngũmbĩ, nĩwaumbũla kana kaunti ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya ũlũsani, vala waweta ũlũsani wa ũtavi wa kĩthangathĩ kauntinĩ ya Kitui wĩ ĩũlũ, na ũla ũtwaĩwe nĩ amwe ma atongoi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui me kĩkonyo na ndongoi silikalĩnĩ nene ila siũthũkũma kauntinĩ ya Kitui kũtwaĩsya wangangany'a wa ũtavi wa kĩthangathĩ na kwĩyuna me oka ene nthĩ makũũmĩa. Ngũmbĩ aneenea kĩĩ kyathĩnĩ kĩmwe wodinĩ ya Kauĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala waweta kana livoti ĩla meekie ũkunĩkĩli ĩũlũ wa ũtavi wa kĩthangathĩ Kitui yonany'a atongoi ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui Kitui matongoetye kwa kũtwaĩsya ũlũsani wa kĩthangathĩ. Juzi juzi, nafikiri mwezi uliopita, tumewakamata watu wakora ambao wanachukua pesa kwa barabara hii ya changarawe. Kwa sababu watu wengi hawajui, lakini hii changarawe ambayo mnaibiwa kila siku, kwa siku moja watu wanaiba pesa ambayo ni zaidi ya 0.5 million, na hiyo pesa si ya wale watu ambao mnaona wanaiokota pale. Hii pesa inawafaidi viongozi wa serikali wakuu katika kaunti yenu, both national na county level. Kwa hivyo wale viongozi wa serikali ambao katika kaunti ya Kitui munashirikiana na private entities kuuza changarawe na kulemaza zile jitihada za serikali za kuaddress mambo ya climate change. Ngombe nĩwaweta onthe ala matwaĩsye ũlũsani wa kĩthangathĩ Kitui, mũvĩa wa EACC wamina ũkunĩkĩli woo wĩthĩa wĩmosea matambya. Vala aweta amwe ma atongoi na ala manyuvĩtwe nĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui nĩmo matwaĩsye ũlũsani wa ũtavi wa kĩthangathĩ na kĩla kĩteũtethya ene nthĩ ma Kitui. Vala aweta macartels asu ma kĩthangathĩ methĩĩtwe maiseũvya nusu milioni kĩla mũthenya kumana na wangangany'a wa kĩthangathĩ, ilovi ila syaĩle kwĩthĩa siitethya mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui, ĩndĩ meyuna me oka. Wale viongozi wa serikali katika kaunti ya Kitui, wakiwemo wa national level katika kaunti na wengine ambao mmechagua nyinyi, muna hujumu hatua ambazo serikali inachukua kupigana na ufisadi. National government, the top level na EACC watakuwa wanasema ya kwamba hatutaki ufisadi, lakini viongozi wa serikali katika county level, wakiwemo wa kitaifa na wale wa county level, wana preside over corruption networks. There are individuals who are pocketing hundreds of thousands every week in Kitui County because of the illegal sand harvesting. Ũũ wĩũka kavindanĩ kala nake ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, ũnaseũvisye komitii yĩ mwanya kwĩkĩa mwĩao wa kũlũnga ũtavi wa kĩthangathĩ kauntinĩ ya Kitui, komitii ĩla ĩnathyũũkie kauntinĩ ya Kitui yosanĩtye mawoni ma ene nthĩ kũkonya mĩtalatala ĩla yaĩle kwĩkĩwa kũlũnga ũtavi wa kĩthangathĩ. Ĩkũlyo nene yu nĩ ethĩa ndongoi sya kaunti ya Kitui nĩilikĩlĩĩla ũlũsani wa kĩthangathĩ, komitii ĩĩ ĩkatethya mwene nthĩ ata? Hayo yakiendelea, mazingira ya Kitui yanazidi kuharibika, environmental degradation inaendelea, mito inakauka, na ni nani anaumia? Ni mwananchi wa Kitui. Kwa hivyo, tume ya EACC inatoa wito kwa wale viongozi ambao wako Kitui waunge mkono vita dhidi ya ufisadi ambazo zinaendelea. Yu mbunge ya kaunti ya Kitui ĩna kĩanda kya kũũngama na ũw'o na kũkunĩkĩla vamwe na kũlũnga ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ũla amwe ma atongoi ma ũkava ũsu nĩmo matongoetye kwa ũlũsani wa kĩthangathĩ vaa kauntinĩ ya Kitui. Kwa nini County Assembly ya Kitui ikanyamaza wakati wizi wa hii changarawe na ufisadi unakita mizizi katika sekta hiyo, na wanajua hili ni jambo ambalo linaathiri hata zile juhudi ambazo zinachukuliwa kuaddress mambo ya climate change? County Assembly watunge sheria za kudhibiti vile mambo ya changarawe inaendelea. County Assembly wafanye oversight vizuri kuhakikisha kwamba wale watu wa county executive ambao wanapokea hela za changarawe na wale ambao wanawaibia wananchi through irregular procurements in Kitui, County Assembly washughulike na hao, huku EACC ikiendelea kufanya uchunguzi. Upande wetu, tume ya EACC itamalizia ule uchunguzi ambao unaendelea katika kaunti hii, na hivi karibuni those persons who are engaging in corruption in this county will be held to account. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ livoti ĩsu ya kũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Kwa ala mwendeea ũtũma maũtũmani menyu, neena mũndũ wĩtwa nĩ Mũtiso ambĩte Kalakala Masinga twĩ vamwe na ithyĩ alimũ nĩtũleanile na finance bill vyũ. Na ĩndĩ ĩsu nĩ ũmwe katĩ wa maũtũmani ala twĩ namo kwa oyu. Twamba ũkwata maũvoo makonetye ũtandĩthya. Ndũkathi vaasa. Seũvya maisa na insurance. We nĩwĩsĩ valũa wa insurance kana policy document nĩ ũkũsĩ wa kwĩthĩwa kwa wĩw'ano katĩ waku na kambuni ya insurance? Valũa ũũ wĩ na mĩao na myamũlo ya ũndũ ũũthĩnĩkĩwa ethĩwa nũũkwata wasyo. Ĩkĩĩthya nĩwakwata valũa wa insurance nthĩnĩ wa mĩthenya 30 wamina kwĩkĩwa wĩw'ano na kambuni ya insurance. Soma na ũyĩelewa. Kwata insurance no kana kũĩkĩĩthya maũndũ me sawa. Yu nĩwamanya. Ũvoo ũũ watwa kwaku nĩ Insurance Regulatory Authority, IRA. Bima bora kwa taifa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matilikũ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333 kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ kumana na ũkwati mũnini kwĩ ene nthĩ na kwĩthĩwa na iwango syĩ nthĩ sya ũiiti, nĩvatonyeka ene nthĩ aingĩ makethĩawa matakwata ũiiti nesa na kũtũmĩka kana na kĩtuminĩ kĩĩ, MCA wa Kangundo na ũla nĩ Dickson Musyoki nĩwakwatĩanĩa na ikundi kauta nĩ kana kwambĩĩa kana kũtetheesya ene nthĩ ala methĩĩtwe na thĩna wa metho kuma isionĩ kĩvathũkany'o ngalĩkonĩ ya Kangundo na kũmanenge kana kwa kũmanenge ũiiti vamwe na ngilasi sya kũmatetheesya kwona kana mĩwanĩ. Ĩseso yĩĩ yavikĩa ũtalo wa ene nthĩ 1000 na kwambata kuma Kangundo na yatwaĩw'a nza wa sukulu wa Jaycees Secondary, ũla wĩ wavingũa naw'o nĩ kana kũtetheesya na kũsomethya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini. Mboni Mũtĩsya ena maũvoo kwa ũliku. Maũndũ ũla nĩ MCA wa Kangundo ya Katĩ asya ĩtambya yĩĩ ya ũkwatĩanĩa na nthĩ ya Hungary ya kũthĩnĩkĩa ene nthĩ. Kĩtalonĩ kya wĩthĩa kana amanyĩw'a ala mate na ũkwati kana me na mathĩna kĩvathũkany'o nĩmakwata kĩsomo nthĩnĩ wa sukulu ũyũ wavingũa mũthenyanĩ ũyũ wa ũmũnthĩ. Vamwe na ala me na mathĩna ma metho nĩmakũkwata ũiiti, o vamwe na ndawa sya kũmatetheesya. Na functions ilĩ ũmũnthĩ, kĩmwe, tĩkwatanĩte na ambassador wa Hungary, ũla wavingũa ũ sukulu, nĩ kana yu ũtw'ĩke nĩ officially opened, wambĩĩe kũthũkũmĩwa, o na kau tĩthĩĩtwe o tĩithũkũma. Na ũla ũngĩ ũendeete nĩ kũsiw'a metho, bado tĩthĩĩtwe tĩkwatanĩte na ndakĩtalĩ imwe syumĩte Hungary, na ingĩ locals, Eye Foundation, nĩ kana moke ũsisya andũ maitũ ala methĩĩtwe na mathĩna ma metho, matetheew'e kũnewa mĩwanĩ, ala matonya ũnewa mĩwanĩ, na angĩ ala matonya kwĩkĩwa ndawa mayĩkĩwa ndawa. Ĩseso yĩĩ yatwaĩw'a nĩ matakĩtalĩ kuma nthĩ ya Hungary, vala ambassador kana kĩtuĩ kya nthĩ ĩno vaa Kenya waĩkĩĩthya ndeto ithi. Nake MCA waiweta kana ve vata silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na ĩla nene ikaendeea na ũkwatĩana na makundi ma kĩene kũtetheesya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. We are here to support an event done by a foundation called One Sight Foundation, which do an eye check for the community, a free eye check. And Hungary supports it because it is done by a Hungarian optometrist who is on the ground. He's going to be staying here for the full day. Eye check is not, it's an individual initiative of the One Eyesight Foundation, and it is done by a Hungarian gentleman who is the optician. So we are just here to give him support in anything he needs. But the way Hungary assists education in Kenya is through the 200 scholarships that we give annually to the Ministry of Education. Twĩ na mũvea mũnene kwa silikalĩ ũsu wa Hungary kwĩsĩla vala ve ambassador nũndũ wa kwĩtĩkĩla kũka kũpatana naitũ mũthenya wanĩ wa ũmũnthĩ. Ithyĩ ma Kangundo na Central Ward in particular, taĩtye tĩenda ũthũkũma mwene nthĩ kwĩsĩla mĩvĩa yonthe ĩla ĩtonyeka, nũndũ syĩndũ sya kũtethya ti o ila sikauma kwa county government, ĩndĩ nĩwaĩlĩte kũpartner na andũ angĩ kwĩsĩla ũnyanyanĩ waku, ũkethĩa andũ maitũ no matetheka. Ũla mũnene wa ene nthĩ ala mevikĩte va kũkwata ũiiti nĩ wa wonany'o wa kana ene nthĩ aingĩ no kwĩthĩwa matakwata ũiiti isionĩ sya ndũanĩ kumana na mathĩna kĩvathũkany'o, kwĩ kũkosa ilovia kana kũlea ũmanya mathĩna ala makwataa metho moo. Macho yakiwa na shida huwa hayaumi, na pia hatuna hospitali nyingi za macho. Kwa hiyo hii huduma inakuwa iko katika mijini peke yake. Hapa vijijini inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo, hiyo ni changamoto moja kubwa. Changamoto ingine ni hela. Kwenda kununua dawa ama kwenda kununua miwani ni hela nyingi mno. Sasa utashangaa kama utatafuta chakula ama ni pesa ya miwani. Kwa hiyo leo hii watu wanachukua hii fursa ya kupata miwani bure kwa wanaohitaji bila kulipa chochote. Amwe ala maunĩka na ĩseso yĩĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ maelesya kana wĩthĩwa wĩ ũseo kwoo na kwendekethya maseso aa mavikĩe isionĩ sya ndũanĩ kũla matavikĩaa ene nthĩ. Ndikwona nthĩ nesa, tũisoma na manini, na nengĩ nĩtwambĩĩa kwona nesa tũkĩsoma. Ngũlya mũno ĩvindanĩ yĩĩ kũkethĩa ĩseso ta yĩngĩ ta yĩu, twĩthĩwe twĩ na mũvea mũno nũndũ andũ onthe mainavikĩĩkaa. Nakyo yooka katika sub-county, I mean, kĩsio kĩmwe kya Central Ward. No ngũlye o na kĩkavika kwa andũ ala angĩ, ma MCAs, mose mwanya ũyũ wa kwĩtha matonya kũthũkũma na ene nthĩ ma nthĩ ma kũu mashinani. There are other cases where we need to go back, make or manufacture the glasses and bring them back. So in this case, we are going to do follow-up. We are going to bring back glasses again in about 3, 4 days when they are ready, and we will call them and they can be able to receive their glasses and see better. Kwona no ũndũ ũmwe wa vata vyũ katĩ wa maũndũ ma kĩla mũthenya kwĩ mwene nthĩ. Ĩtambya yĩĩ yĩ kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana ala mena thĩna wa metho kũmatetheesya nthĩnĩ wa kũsoma na nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũkwati ma kĩla mũthenya kaũndĩnĩ ya Masaku. Kuma Matetanĩ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nake mũka wake mũnini wa mũsumbĩ Dorcas Rigathi nĩwaumya ũkũlyo kwĩ ene nthĩ ala me nthĩ sya nza methĩwe na ũũmwe kwaĩlya ĩlembeta ya Africa. Dorcas aineena nĩwaweta kana nthĩ sya ĩlembeta ya Africa nĩsyaĩlĩte kwĩthĩwa na wĩw'ano nĩ kana isonge na mbee kĩmaendeeo na kwaĩlya nthĩ ii syonthe kwa ũũmwe. And so we would like to all manner in which there is around 24 degrees Celsius. Brethren, through a black baby born. Yes. When we speak about unity of Africa, when we talk about mothers of Africa, fathers of Africa, the geniuses of Africa, the intellectuals of Africa, people disagree with us. But I can tell you, Africa has geniuses. Africa has everything it needs. If Africa can be able to trade within itself, there is nothing Africa lacks, from human to mineral resources. This same wealth and riches has enriched the whole world, but never has it benefited our children and the generations that have been. And that is why it is a cry to a mother, to the fathers, that this time you free our children and liberate them from slavery, from the mindset that they must go and ask for visas and cry for them, pray for them, when we have a rich heritage, when we have gold, we have diamond, we have silver, we have copper, we have everything that the whole world is coming to Africa to look for this, and as we are going to where it is being taken. And we defeated the colonialists. The war in Algeria against the French, the Mau Mau in Kenya, Samora Machel, 1974, defeated the Portuguese. In Angola, the Portuguese were defeated. We defeated Ian Smith in Zimbabwe in 1980. 1994, we defeated the whites in South Africa. So, we won the victory, but we have not consolidated. The weaknesses that you still see are because we didn't consolidate the victory. Now, how do you consolidate the victory? Economic, political integration. That's what was lacking. Plus self-sufficiency. Self-sufficiency in agriculture, self-sufficiency in manufacturing, self-sufficiency in science. This is where the problem is. But we won. We won victory. And the weaknesses which are still there is because we did not concretize the victory. We left some loose ends meeting. Here we sang two anthems, one for Uganda, one for East Africa. That's good to sing the anthem. But let us implement the East Africanness, not just sing the song and leave it there. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwatambanie nakwa. Nyie nĩtawa Masi wa Kitaka, na ũla ũnengelelye maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu, tanĩa ilungu ila ingĩ ũnengelelw'e vaa Mũtongoi TV.